Aalisarsuit, pajuttorsuit. Piniartup piniutaat uaniilerama. Suli kalaallit napassutaat uaniilerama. Massakkut atisat isiginnaakkagut imaanngilaq tassa KNI-mi allamiluunniit tunniakkat. Tassaappulli ilisimasassarsiorniartut Unup aamma Jensip atisassaat. Uumasut assigiinngitsut amii arfinillit atorlugit tamakku suliaasimapput imaannaanngitsorujussuullutillu. Tassa imaappoq taakkua ilisimasassarsiorniartut Canadami ingerlaarniartut nunatta uumasuisa tunniussinnaasaannaviinik atisaqartussaapput. Taakkualu massakkut nassuiaatilaassavagut atisassamaatitik qanoq nassuiassaneraat, tassami atortussaassavaat qaammatini tallimani arfiniliiniluunniit. Jens Danielsen, taakkua qulitsat atugassasi nassuialaarsinnaavit qanoq suliarineqarsimanersut? Ja. Isiginnaartilaarlugit. Tuttu amia qulittaq. Teriinniap amiani puialersoqqumaa. Kanuuna qakortami mauna qernertami. Aa. Kisianni kataqaaq. Ii. Tassa ileqqoriamik. Nannuttup amiani amuuna inaakkuersamut. Aa. Ilupaquteqanngilaq. Ja. Tuttup amia taimaaginnartuassaq. Nersorsunnartoq suliareqqaga. Tassa tamakkua qanoq issitsigisumik atorneqarsinnaassapput? Aamma 54, 60-inissamut atorsinnaavatit. Ukua sapaatip teriinniap amiini aana. Teriinniap amiinni. Tassa Knud Rasmussenip assilineqarnermini atisaasartagaasa assingi. Ja. Taama atisaqartarsimapput. Taakkua ilupaquteqarput. Ii, ilupaqutitta annorakkit. Atiuminassaqaat. Nanoqqanik inaakkuersoqqamut. Aa. Taama ukioqqaarneqarsinnaapput tassa terianniap amii ilisserruusaannarlugit mersorneqarsimannginnamik tassa niui aammakkua katiterneqarsimapput. Tassa manna Tasiasut ninngusariaqartorlu, ninngoqusersorlu, niui ninngusuukasigut. Taavalu aammakkua aana qingaa, takusinnaavarsi terianniaq qingaa ikkunneqarsimavoq. Taavalu aamma soorlu aammakkua Nusuumisaarfiit maanga peerniarnerani terianniat tamakkua sigguisa mannartaa ninngunera iluaqutsiussuullugu. Taavalu anneraminermik ilupaqutserlugu. Taavalu terianniap mattunersaannaq aqajaat pinnagit atiliarineqarsimavoq. Terianniap amia qassit atortut? Qulitsamut taatsi. Aamma ukununnga 17, 16 missaani atorsimassapput. Una 17 immaqa aamma 17. Aap. Ukukua imaattumik qitulisakkat immikkut. Suliat ninngusuunngorlugit. Imaattoq. Akuutissanik suliarineqanngitsoq qajannarnermik sissuasorujorujussuugami atorlugit qajassuuteqqissaarlugit pisariaqarpoq. Taakkua oqitsuararsuupput. Tunniakkimilluunniit oqinnerupput. Aali oqortupilorujorujussuupput. Kunan. Nannut amiinik puihittut amiinik imaattut. Mioqit. Qassinik qarleqassamaarpisi tamassi? Tamanna marluk. Marluk. Ii. Ikkiarnarpaluttuummatta imaattulersimajuk. Tihamu. Aa. Puihi amii. Aa. Tamaani imaaginnaartarput. Aa. Tamanna amiinik imaattoqarnertukkuliuvugut. Aamma takutsiarikka. Tassa atsiassat taakku tamarmik nutaajupput. Ja. Nutaamik sanalerput. Ilissinnillu uuttugaallutik. Takutissinnaavakka qitulisaat tassa puisit amii meqquiakkat. Qituttunngaanngorlugit mersukkat. Taakkua mersugaapput imaattoq peqitanngorlugit taakku KNI nioqqutigisara inuppassuit takusimassavat sinerissami. Tassa atoruminartunngorlugit. Qituttuinnaviup makkunanngaluunniit suna annikitsunik tigooqqaassutigineqarsinnaasut. Ugguunalu unngiarsimallutik. Illuttut taavalu nuersakkanik ilupoquteqarlutik. Kisianni taakku isseruluttumik ingerlaaginnarluni nillerput. Saalernartorsuuvoq taamaammat aaqqatini allani imaattortarpoq aamma meqqullit. Puisit amii meqquartillugit mersukkat aamma taamaattoq peqingasut. Mailluisut. Tamakku aaqqatigalugit iluartupilorujorujussuupput. Kisianni isseruluttumik assaalernarlutik. Taavalu aamma takusinnaavarsi soorlu uuma ila una imaattarami, una ammartarami. Suertorsuutit anorlersumi. Unaluunniit qanoq attuussimatigaluarpa uunga. Suertut tamaani isaasarami. Taamaammat allatut ittuneq aaqqateqarpugut. Allatut suliani. Aamma ajup qimmiami. Ulluinnartoqqissaartut Jensi aaqqatai. Assaaleruna tuussai qanorminnga. Taakku aamma taamatut mersugaapput peqitillugit maillu. Tigusiminartunngorlugit. Taakku tuttut amiinik sanaarsuit. Aajukua tupinnartuliorsuit. Tassa una pinngitsoorniarlugu ugguuna suersuaq isaasartoq. Imaattunik sanatitsimagut takunajoraluarpugut taamaattunik aaqqatinik. Tassa takorloorlugit Jensilu sanatissimagut uagut pulasinnaanngorlugit. Imatut. Tassa suerfeerullugu. Ilai maani peqartarsimanerput ugguuna ungerlugit kisianni pisariaqarpallaanngilaq. Taakku aamma taamaalillugit unngiarlugit ugguuna sanaapput. Taava ajuku ilupaqutissai ukallit amiinik sanaat. Oqornarluinnaqqeqqissaartut. Sorujorujussuaq oqussapput pinngitsooratik. Taavalu atuleruni aatsaat iluamik oqorseqqissaassapput meqqui imuleruni soorlu tukkuni. Aatsaat oqussutissartik tigussavaat. Taakkualu imaassapput. Ingerlaarluni atuassat, ingerlaaginnarluni. Taakku oqortorujorujorujussuussapput. Assorsuarlu sueratik iluarunarpaat. Misilinnissaat pissanganarput. Taama oqartigisoq atorsimannginnittut immaqa ipillassiuk. Taakku kamiit, kaminnut assigiinngitsut pingasut amii atorsimapput, tassa puisit amii, nannut amii, taavalu tuttut amii. Siullermik puisit amii. Aamma makkua. Ila kajornerulaarpoq imaattoq tassaana. Amii orsoqarnerugamik taamaattoq. Taava tamakkua soorlu una puisit amiinik sanasimavoq, suliarineqarsimavoq, meqquerlugu, taavalu qituttuinnanngorlugu qitulisarlugu. Taavalu atugarivai ussuk amii, kamiut tamavimmik ussuk amiinik atugaqartut aamma makkua. Taavalu aamma atugaq qituttuinnaallutik. Manngertunik atugaqanngillat, qituttuinnaanik atugaqarput. Taavalu maanimiut mersuaatit kimmikitsunnguullutik. Ilaa kimmeqarnerusumik sanasarami ilaa kimmikinnerusumik. Taava soorlu ukkamiit alerseqarpoq savani. Uanga ukkamikka taakku alerseqarput savani. Taavalu kimmiilernaveeqquteqartut ugguuni. Uanga taamaattulertarakkit kimmiilernarpallaaq. Iluatungaani ikkullugu taavalu pineqartut imaattumik filtimik. KNI-mi kanani nioqqutaapput tamakku pinissat. Aat. Misileranikuusi taama pineqartut? Suu, ukiuni arlalinni atortarput, Jens naluara atortarnera. Atortartut. Taakku taamaapput. Taava aamma kameqarpugut ukalerneq alersininni. Soorlu aajukua Jensikami ukalerneq alersillit. Taava alersiliortarpaat ukalliamiit takusinnaasat anneraminertut qitutsigipput. Qituttuinnaviupput taavalu savat amianut alulerlugit. Taavalu imaattorlu savat amianut pilerlugu kisianni una iluatungaa aamma ukaliuvoq. Aamma oqortupilorujussuupput imaattorlutik. Atunnigaamik atorlualeraangat. Taava panersernissaa peqqutigalugu una ima ittuusarpoq. Ila uunga mersuussimaneq ajorami ila. Soorlu una qaleriuvoq takusinnaavasi inussap qulai kialaarfissaaq qaleriuvoq savallu amia ukallillu amia. Taava uuma iluatigut imaattortarpugut, imaattumik pilertarpugut. Ukallit amianik. Iluanut ikillugu. Tassa imaassagaluarpoq. Soorlu ulillugu imaluunniit sikkoqar. Makku ukallit amiit tummaaralugu oqortorujorujussuugami. Ingasammik tummaarineqarlualerami soorlu imatut isikkoqalerlutik. Taava taakkua taqqamunga ikisarput taamaalillugit tummagassanngorlugit. Taama taamaapput kamiit. Taakkua uanga taamaattunik arlalissuarnik peqarpunga. Aamma peerlugit panerserneqarsinnaavara. Ila alersiaq piginngikkaluarlugu. Taava kisianni ukiumi issimmat soorunami isugutsertarput ukua imaattut ukallit amii. Kamiit ikerat inuup aalarnerani silallit issinnerani ikerat isugutsiasuupput uku imaattut savat amii, ukallit amii. Taavalu panersikulasariaqarlutik. Kisianni savat amersui oqunnginnerugaluarlutik qaasiaannerujorujussuupput. Uku alerseralugu iluaqaat ukallit amersui. Uku ukua imaattumi akuulissanik akuukkani suliat ammerisat. Siorapalummi pisiagut ukallit amii tamaasa. Taava ukua kamiinannut amianik sanaat. Tassa issippallaalerpat ingerlaartillutik kamissat. Amerlanertigut nannut isigaat atortaraluarpaa kisianni uku nannut isigaannik sanaanngillat. Amiinnaajukkut maanga mersukkat. Taava ukallit amiinik alerseqarput. Taamaattumik filterimik pineqarlutik. Imaattumik pinerallarsinnarlugit. Taava savat amianik, ukallit amianik alersilerlugit taavalu iluatigut taanna ikkullugu. Taavalu savat amianik suli ugguuna kimmiilernaveqquserlugit. Taava aamma ilaasa vatsinik makku kiffiartarpaat soorlu. Makku kamiit ikeri. Tamaasa vatsinik kiffiarneqartarput. Alersaasa kamittaasut ikerasut. Isingaalernaveersimasinniarlutik. Tassa inuit namminneq assigiinngitsunik iliuuseqarfigisarpaat kamitik. Oqorsarniarlugit. Taava ugguuna qulaatigut ungaruteqartarpoq. Suqittarlutik soorlu uku tamarmik kamiit taamaattut. Tassa kanaanut sisunaveerlugit uunga aalajangertarami imaalluni soorlu. Sukallugit ila ammukarnaveerlugit. Taamaalilluni sisussanngillat. Uku qiluttuarakasiuamik qaasileraangamik sisusarami. Taava pitsaanerup Sukalaarlugit. Ukua soorlu nanu takusinnaasasi oqaatigereerpaa uiunikuupput. Soorlu. Ugguuna ukuunga pulatillugu iluanut. Sueq pulatinnaveerlugu. Soorlu ukua maaniipput. Nannut ataatsit taamaattoqanngitsut aajukua. Taava uku imminnut apoqqaannartaramik. Seeqqut imaalilaartorlu ikersillutillu. Taavalu sueq isaasinnaanngorlugu. Kisianni taamaalinaveeqqummi aamma peqarpoq. Aamma ukua teriannia pamiui. Uunga ikkunneqartartut imaalluni. Suernu kisianni anorlersumik naammannginnami. Taamaammat ukua ikkuttariaqarsimapput taanna angalluissarput suerpallaarnera peqqutigalugu. Anorloriuppallaaqimmat. Taakkua kamiit ukua maannertunerusumik taassaqqaanni upernaleraangat qaasiinarsigaat tanittarput. Arlaannik tarnut orsumilluunniit imaluunniit qallunaat tarnutaannik arlaannik qaasiinaviuqqutaasinnaasugut. Taava aamma soorunami anngittarput pussuleraangat. Aamma alittarami aamma ilaartoqarsinnaavoq. Taava aamma kammiortariaqarput. Aana atortussaat tamakkununnga. Nukappiaratimaana sanaava. Tassannga kammiussippoq tuporna. Passullu. Qanorluunniit iliortutut. Tamatta kammiuteqassuugut, aappaa kammiutaarserput soorunami kammiuteqarniassagatta. Kammiuteqarneq ajorami. Kammiupput tassaanngillat kammiuteqarneq. Taava aamma aajukua tuttut amii. Ukua savani alerseqarput. Kuk Jensi. Tassa oqortut, oqornerpaajugunarput taakku ila. Tassa oqornerparparparparsuit tamani. Issittumi alagassaanngitsut. Sikamissat. Taavalu ukallit amianik aamma pineqqillugit takanuna. Tassa 50-60 missaani issikkaluarpalluisa isingaarsissutissaanngitsut. Tassami, Issittumi isingaarsineq ajornanngilaq uninngaannaraanni taava isingaarsileraanni tukaalalaaraanni uunnaqqittarput. Ukua assorujorujoq oqorput. Naamik imannak pisulluni atugassaanngillat. Manna tamaviimmik kanaat tamarmik asaltorsuanngortut. Kiassuarmi isikka ipissappat kiassuarmi. Taava uanga ukua tuttunik alerseqarput. Tuttut amiinik. Tuttoq taava tuttoq. Tupilupilorujorujorujorujussuup naamik. Uninngaqqissaanngikkaanni ajorpoq. Una uninngalluni isingaarsinarpoq kisianni arpalaaraanni erniinnaq unnassapput. Tamarmik kamii alersaat nannut amiinnguani quliutaqartarput. Paatueqartarput. Taava aajukua isigamma assigiinngitsut marluk. Aappaa meqqorsuit ilorlinngorlugit taavalu tuttut amersuanik pinileqalugit aqagu iluani ersittoq. Taanna kamianut atagami taavalu ussuaq amersuanik aloqarlutik. Tassa uku ima atortussaapput. Ukua pulasussaapput kanunga. Taavalu sukassaaq singerlugillu. Sukaterlugit assut. Tassa taassumarsuup ivassavaa. Imaaginnarlutik issi soorunami pitartaramigit ila. Taava suli issimik pitarnaveeqqutit aajukua pitsaassuit siaattat. Angani sungasiliartut atisassai. Taava uanga allaalaartumik peqarpunga. Meqqorsuit qalliugatta. Taavalu ussuaq amianik atugaqarlutik taavalu pineqarlutik imaattoq. Taakkua atornerusussaassaagut soorlu tukaalanartumik uku peeruminartugamik ila. Aa, maniillatigut ingerlatilluta. Imaaliallaannaq peerneqarsinnaammat aaloqorlullu. Aakka atoruminartorujorujussuupput. Qimuttuittut allatullu sukkaniutit nallinngilaasi qimussersuut. Ingerlaartuarput qimusserpaat tamassa kalaallit. tassa pissusissara.